mkale wetu bakikebe bakumanukulwa kabenge bari wakusuma na kusumbisha bakuru bakukulamula malwaji kuna bakuru bakukulamula masamu bakuru bakukulamula ndota bakuru bakukulamula tatoto mkale wetu nakena itukweji wakamanukuleji bishima uchikomba chibuye nishalema itukweji kibalengelele kabichi yonso okululwa olwabeo mujindi yawewe Yesu Kristo yimulobele jakalengele fuji apinga nusamale apinga nusumjibwe apinga numekane chipeta wanu wate kujingongo wewe tumanda mwe yita msato tukale wetu no yabana atataka wakusamira wakutumishi yetu batibikana mwabeo bako mbetu bachibashenda kana bako mbetu bachibugwini manu majimba bako mbetu bachibere ndabariya kushishana shini makon tujitutu mujini dawe mzani wakukona monso nyumuntu jitushukuru wakima pinye uyikukosa bya kukosa uyijibikira ya kujibikira umushikikam ito asayire mwabeba kumbane ukwelera mbere ya gisaka ukulu wabatato tukale wetu tujitwa mujizani mutumbi wakama mushimu bitute kuno nache mjanga nisambu ya tumimba nisambu ya bonso yejiti ngibona mokwaze jitweji wewe utandi okukolo mosi manye baba nyeti kutendelele wokuti kwetu babibi yakasana bifili betu babibi yawache wache yatwasa kidila na shida cha jinguli tatozi mukale wetu byose bikwamba wewe ebikutibishika bijadu wewe mukaye baba nyeti kutendelele umangishiro don bushikiji mujine jamukale musi Yesu Kristo amen.